Pak RT. Oi. Galon Pak RT. Ah, bawa masuak langsuang lah. Bawa kamari yo. Assalamualaikum. Salam. Ah, siko, giliran siko. Ah, masuak siko. Kamari yo. Ah, ko. Ko, giliran siko tu. Ko. Siko, capek lah, ha. Jauah lah ko, Pak. Capek lah, ko dakek ni, ha. Kama ko, ah? Masuak siko, ah. Ah, pek. Undi, undi. Kamari, ah. Capek lah. Kama ko, ah? Wah, dakek lah nyo, ah. Ko, kamari, ah. Tu dakek rumah nyo, ah. Eh, undi. Litak awak deh, nak. Iyo. Ambiak ondang lah. Kau lai marah ari ko, ah. Indak ka rumah apak doh, ka rumah bako apak. Bukan jadi lah kecekan. Eh. Deh, mano?